Set kedua dilanjutkan. Mas, domestik ini beda nih. Bola pas-pasan. Ai. Ini kilo lama. Lö ikut-ikut ini. Nah, ditahan arah, benar, Bang. Labu bisa kita. Tiga lawan empat. Bagus. Ini lagi. Ah, ya. Lagi-lagi pindah. Lö pernah. siap-siap. Ini pernah masuk TV. Ini bagi bola. Lewat. Mana, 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 mana faham. Ah, unik juga nih, Bang. Kami cari sana. Ini lah lagi bola. Set kedua dimenangkan oleh Ramonea Selatan.